Apo, helbestek bêdawî Apo, strana azadî Apo, helbestek bêdawî Apo, strana azadî Apo, buhara dilê me yî Apo, hebûn û jîna me yî Apo, buhara dilê me yî Apo, hebûn û jîna me yî Apo, tu xorşîdê. وبينما كانت مدنيتا الصين والهند تلقيان أولى خطواتهما في أعوام 1500 قبل الميلاد، فقد كانت أوروبا بأكملها والأقسام المتبقية من آسيا وكذلك أفريقيا وأمريكا. Ez Abdulxenî me. Endamê Meclisa Giştî ya PYD, Partiya Yekîtiya Demokrat. Ji xwe ev fitrak me yî şixulê bêtirî du sala yî. Em kitabê Serok dixwînin. Grûpa Bîrdozî a kitabê Serok. Ji xwe kitabê Serok berê jî me xwendine. Yanî kitabê kevn jî me xwendine ji meselet şexsiye û tarîq el hal û ew kitabê ê berê jî me xwendin û ana jî di vê proja nih de a serokatiyê ji bo merhela nih, merhela netewa demokrat ji Dewlet Ruhban Someriye ji wê bigir heta ku em bigên kitabê neh ev her pênc kitabê ê dawî ê paraznamê kitabê serok me tev xwendine. Ez Îstralya ji bajarê Hesekê me, em komîta xwendina Bîrdozî a kitêba Serok Apo. Bi rastî ev demek em vê kitûbê, vê kitabê, vê pirtûka Serok em dixwînin, em şîrove dikin. Her heftiyê carekê em vê pirtûkê dixwînin, şîrove dikin li ser li ser dîrokê diaxive, li ser şaristaniyê diaxive, li ser dîroka me nî hat windakirin. Bi rastî em bixwazin civak ji ber sîstema kapîtalîzmê civak ji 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 qalibê wê derxist. Ev pirtûkana li ser di civakê çawa vegerîne ser kokê, ser usûlê kokê wê û ser çawa însanê me di hundirê vê civakê dijiya bike. Em vî karî dikin ane û em roj bi roj jî endamê me zêde dibin. Her perwerdakê em didin endamê me zêdetir wilo dibin. Em dixwazin vê civakê serrast bikin, va êş û azarên vê civakê jiyan dikin. Em di riya van pirtûka, di riya van perwerdarê civaka xwe jî perwerde bikin, civaka xwe jî azad bikin ji vê sîstema kapîtalîzmê bi hezarê salan rêz mejî û zihniyeta van vê civakê dihat çandin. Em bixwazin hinekî kêm zêde em civakê bidin guherandin û vegerînin ser kok û dîroka wênî komînal û şehristaniya bi hezarê salan hat şewitandin, em vegerînin ser wê. Di riya pirtûkê Serok Apo de û em bi hêvî ne. Em bi hêvî ne çi însanê me nî heye vegere ser dîroka xwe, vegere van pirtûka bixwîne. Ev pirtûk taybet li ser civakê diaxive, civakê perwerde dike, civakê zane dike, civakê vedigerîne ser li ser Kokê wê nî dîrokê li ser jiyan kir, civaka me nî resen. Bahram Xalid Rêveberiya Akademiya Hêzê Parastina Civakê bajarê Hesekê ne. Gerek em her tim dewam bikin perwerdê xwe, fêrbûna me li ser van paraznema em her kesî teşcî bikin, her kesî fêrî bi her kes vê felsefê nas bike. Rastî jî got em nas bikin em zehmetiyê di jiyanê de nakişînin. Her carê em tiştekî jê digirin yanî girtineke behreke tu jê digire her carê tiştek. Ev ji bo me gereke em îdî me xwe tê nas kir, me dijminê xwe nas kir, me gerdûn nas kir, me îro dîroka. Mirovahiyê ji koka wî de heta anka de ji ji destpêka jiyana mirov de heta anka ku em jiyan dikin her tişt serokatî zelal kiriye lê ji bo me westandin lazim e, pêwîstî lazim e, berdewamkirin, fêrkirin lazim e. Em li ser tiştê mayî em ne têr nebêjin bes yanî her tim lazim e ji bo me li gorî Rêber Apo. Em xwedî li Rêber Apo derkevin, em xwedî li felsefa wî derkevin. Tiştê ku meriv bixwaze nas bike divê meriv ji kaniyê vexwe. Kaniya wê jî çî? Kaniya wê kitêb in. Ev kitêbê ku hene, ev kitêb fikr û felsefa insana dide xwanêkirin. Nerînê insana dide xwanêkirin. Ji bo wê jî gerekê meriv va kitêba bixwîne. Ez wilo dibêjim, ez dibêjim her insan gerekê va kitêba bixwîne û kitêbê serokatiyê evê dawî derketine, ev va kitêba jî xweşik bixwînin. Ji ber di hundirê va kitêba de tiştê gelekî gelekî balkêş hene. Azad Silêman ji bajarê Hesekê, Salihiyê ne. Em grûpa Birdozî de ya xwendinê em bar em berdewam dikin. Ev teqrîben sê sal e çar sal e em vê grûpê de berdewam dikin. Rastî jî xwendin her tim pêwîsteke mezin heye ji him ji bo me ke şexs jî him ji bo miletê me jî him ji bo civata me jî gerek her tim em karê xwendinê berdewam be heta ku em karin bersivê bidin civaka xwe heta em karin civaka xwe rêxistin bikin heta ku em karin miletê xwe pêş bêxin em bêjin bizanin çi di hundirê me de çê dibe çi ji derveyê me çê dibe çi ser seha alemî çê dibe. Her tim bi xwendinê tê ew kirin. Xaseten paradigma Serok Apo ya herî esas me girtiye di vê xwendina xwe de. Ji ber ku paradigma Serok Apo bersiva her pirsgirêkê ku heyî di civakê de bersivê ku helê jê re dibînê, çareseriyê jê re dibînê. Xortê me jî ke xort îro ez badikim xorta jî xort xortê ku nû digihin Gerek ew jî hinekî li pêşeroja xwe xwedî derkevin. Gerek ew jî xwendinê bikin. Xwendin esas e ku karin xwendinê bikin, yê bikarin bersivê bidin civaka xwe, yê bikarin xwedî li pêşeroja xwe derkevin. Serokatî bijê me bi ciwanan dest pê kiriye, em ê ciwanan jî ser bikevin. ريم هلال لجنة تدريب المرأة مكتب الخط الشرقي. أنا بنت مدينة حمص بس مقيمة حاليا بحسكة مقاطعة روج آفا. صرت ناطقة مرأة للحي اللي أنا فيه بالإضافة إلى لجنة التدريب. هلأ بالنسبة لإلي أنا كمرأة أولا الشيء اللي اقتنعت فيه وعجبني وأنا هلأ عم بعطيه وعم حاول إني أوصل الفكرة للمرأة أولا وللمجتمع ثانيا، فكر القائد من ناحية المرأة كيف هي أعطاها الدور الكبير. أنا بنظري ما في أي حدا أنا شفت أو سمعت أو حتى البلاد الأوروبية اللي هي متحضرة ومتطورة وهي الدور اللي أعطاه القائد للمرأة بهذا المجال أنا بالنسبة لإلي أنا لقيته دور كبير وحلو وعظيم. فكر القائد بعتبره وبتمنى الجميع يعتبروا هذا الشيء، وبتمنى أنه يوصل كلامنا لكل الفئات المجتمعية ولكل المكونات. فكر رائع، فكر رائع على مستوى المرأة وعلى مستوى المجتمع وعلى مستوى أي شيء بيخطر ببال الإنسان. الشيء اللي قرأته ما غاب عنه كل هاي الفترة أي شيء، لا عن المرأة، لا عن الوطن إيش صار فيه، لا عن المجتمعات، حتى تطلعاته للمستقبل إيش بده يصير بالبلدان العربية والمحيطة فينا، حتى إيش بدها الدول الأوروبية أو الدول الغربية إيش في بتفكيرها، إيش في بنقاشاتها هي رح تعمل. بتحسي من خلال الكتب اللي بنقراها أو المرافعات أو الرسائل اللي بعت لنا إياها، كأنه مسبق، في شيء مسبق بعقليته، بذهنيته، بأي شيء. بتحسي إنه هذا الشيء هو. شايفه وعارفه قبل ما نحن نوصل لإله. فهذا الشيء انت بتنبسطي منه، يعني انه انت وصلتي لهي المرحله مع قائد هو مغيب عن المجتمع وعن وطنه وعن البيئة بشكل كامل بجميع مكوناته وأطيافها مدة 25 ل 26 عام، يعني مرحلة من عمره ومن حياته أبدا مو قليلة أبدا. ومع هيك هو لحد الآن وما زال مع الشعب، مو الشعب الكردي فقط، لا، أنا بالنسبة لي أنا مكون عربي، يعني حتى هو مع المكون العربي، مع المرأة، مع المجتمع بكل مكوناته بكل أطيافه.